Быйыл саха биллилах поэта, прозаига, тылбашчыта Василий Федотович Гольдеров ороху уола төрөбүтэ тоңуон сылын туолар. Бу беле датаны көрсө, ага таптала диэн аттанан, кини кепсәннере таңыллан, киниге буолан күн сирин көрдүлер. Олох барахсан устук. Тугу даганы кими даганы бир халыпка куппаккын. Жени тахаттан көрөңгүн кини хахайынын баарык субаккын. Жейте уота тахаттан килейбитин халайбытын ихин багар бахылыга барбах кихи. Эбетер отчугуйда жейтин ихин олорачута омсуламмат кихи болу. Жейлер унна хахайыннар тустарынан итинник санаа аан маңнай 5 хассыллаагыта өйбөрөк сулуннета ди. Били урут олоро үлели сылжыбыт нехилегим бир участагар. Онтон ыла мен санаам умуллан ылала тоғыра тоғастақ түгеннерге көжүйен өйдөнөн келер. Оны кытта тута харақпар субу бар курдук көстөн келер, ол бөхөлек соғытық улуссатын ортотун эргин, улусса уңур маңар ударыта көрсен олорор икки же. Бирдере балаган салқағыннақ жоғы сампар же, иккиhe улахан саңатык түннүгүн холудата краскалах. Кебес, көрсөн жир сыйха, кынчарыхан, атыңырахан. Ол туһунан әйяқа тепсех болан саамытым, өй сұрақлырыта оңыстубутым ыраттар әрі, тоғыре уталыян иһере. Онтукабын жаны бұл гүтчі суруйдаққара сатаныйы, ытыс буороннугар.